Mae rhai fatha'n crynu, dydy. Dwi'n mynd crynu na beth, dwi jyst methu siarad. Dwi rili ddim sydd dwi'n swil uffernol. Fi ddim gwneud o. Beth ti eisiau fi ddeud? Fe enw i di Elin Lisabeth a dwi'n arlunydd artist. Dwi wedi newid radio o Bristol mewn cwrs illustration. Dwi wastad wedi bod efo diddordeb mewn celf, mewn rhyw fath o gelf, ers pan o'n i'n ifanc. O'n i'n sylwi bod fi wastad yn licio'r llyfrau yma. O'n i'n gweithio, gen i'n rhyw fath o ddyddiadur efo fi bod tro. O'n ffrindiau fi'n sgwennu yno fo, ac o'n i'n jyst yn adio lluniau, adio scribbles ar ei ben o. Ac yn diwedd oedd o rhyw fath o rhyw burn book mewn rhyw ffordd. Pwyd o'n i'n ffansi ar y pryd, pwyd o'n cariadau ni, pwyd o'n newid bob wsos. Ond o'ch chi'n rili sylwi bod o'n gelf ar y pryd, o'ch chi jyst yn neud o, a dyn o'ch chi'n jyst diddordeb yno fo. Doedd o ddim tan o'n i'n ysgol, hwyrach ysgol uwchradd, mae'n siŵr bod fi heb bigo fy fyny yn serious. Nes i symud ymlaen i Bristol. Ac o'n i'n gweld yn waith i yn illustration, oedd o fatha rhyw gymysg rhwng yn neud y llyfrau yma a fwy o fine arts, mae'n rhyw ffordd os eisiau fatha i labelu fo. O'n i'n dal i weithio nhw fatha yn y stasis bach a pimp yma. Ac oedden nhw'n mynd llai gen i fod tro. Oedden nhw'n fatha rhyw beth bach chunky diwedd. So be nes i drio wneud oedd tricio'n hyn i fatha gweithio ar sheets mawr a hanneru nhw, chwarteru nhw. A wedyn o'ch chi'n agor allan, ffoldio allan, gyda nhw fatha darna mawr. Nes i wneud gwaith ar Chernobyl, documentary. Nes i wneud fatha, nes i droi hwnnw dyn i fatha byw, fatha animations bach, just ar y ffôn i, ffilmio uwchben, fatha sketchbook. Dwi'n deud pobl bod fi wedi studio illustration, maen nhw fatha'n teulu fe'n dda, so ti chwipo'n da am wneud llun. Dwi'n rili ddim. Dwi ddim sketchio i safio mywyd, rili. Ond ti'n gweithio ar dy wendida. Efo illustration heddiw, mae'n fwy, maen nhw'n un narrative, ond mae waith i'n teulu fod yn fwy o vibe am ni. Dwi'n meddwl yn bwysig ffordd ti'n promotio dy hyn. Na, mae website series bwysig fi. Dwi'n trio updatio fo mor aml o be fedrai. Cadw rhyw fath o blog er bod fi'n fawr o blogger, dwi'n cyn ar sgwennu. Ie, gobeithio chaim sac yn dy hyn o'n. Be ni'n neud, oedd bob cwsfer o'n dod i fewn. A i sy'n neud lluniau. A wedyn gen ti rhyw fath o random, oedd hwnna'n cael ei stabio gen rhywbeth. Rhy blin. A wedyn ti'n pigo fyny ar pethau gwirion, maen nhw'n dweud. Never trust a fat man that still lives with his mother. Great with his hands but drinks too much Stella. Dim byd o hein, pethau ti'n pigo fyny. Bob artist dwi'n licio, dwi'n na i sbio nhw'n iawn, na i stwcio nhw yn iawn. A gweld lle maen nhw arni, achos ti'n gorau rili weld pwy di clients nhw a sut maen nhw'n gweithio. Be sy'n licio gwneud hefyd ydy gweithio ar raddfa lot mwy a cael yng nghomisiynu i wneud darn o gwaith stryd, celf stryd. Achos fydde i weld o yn rhywle Berlin neu Amsterdam neu yn Ewrop enwedig. www.elinlisabeth.com